Man lacoc kiloko lok kom cik ento pe omako jo man ma gitiyo i radio. Leb marac tutwal kobedo ni leb marac. Walego ni Leb marac pi mac mac aye tye ka yelo ko manok kitye ka yubone twero loko kit. Lok ma radio weng ma kany ki jo ma gicito ka kwano news i radio ki lukin gang weng gin gubalo leb-pu. Dong watimo gin ango? Cik keny ma kiketo-ni obimako nining wek wek loc kiti ki radio wek kit yam wan oti radio i Uganda pe wanyweno lok pe wakelo lok mukene-ni. Cik ma atamo ni myero kiti ludito man ma kiketo cik kiket cik ma mako kit me radio. Lok me aryo roco tekwaro ka kikelo kakany-nyi bul tye me ker ka kikelo kany ka kikelo bul ker cut kigoyo kot cwer ento ka iroco tekwaro ento pe kitye ka roco cik eno bene nining lok cik ma mako abila kono tye nining ma pe kitye ka yubone ni lawor mon wa weng ni gin odoko lulu co gudoko lulu yubo abila myero kiyub wek litino man ma gin gitye lulu ni pe gucit ka mato baekra man tam ma aloko eno.